Isumaqarpunga ukua peqataasut sinerissaminngaanniillu tikitsit, ataatsimut taavalu inuusuttut imminnut katerillutik nipilersortartuinnaallutik ataatsimualaarnertik isumaqarpunga qiimassaatigigaat taavalu aamma nipilersornikkut soqutiginninneq tassani isumaqarpunga aamma qaffaallatsikkaa. Tassaniitigut annerpaarpaamik isumaqarpunga pissarsiaqarfigaat taakku peqataasut. Immaqa aamma nipilersortartut tamakku peqataanikut, imaluunniit peqataasut, immaqa kajuminnerulersimassapput sungiusartarnissaminnik suli immaqa ajunnginnerusumik atugassaqartitaanertik, illoqarfikkaartumik nipilersuutit tungaatigut, initigullu nipilersortarfissutit immaqa annertunerusumik suleqataanerulissapput ujartuillutik. Taavalu aamma immaqa peqatigiiffiliorsinnaaneq, suli amerlanerit peqatigiiffiliorsinnaaneq kattuffeqalersinnaanerlu immaqa tassani kaammattorneqangaatsiarpoq. Taamaanngilaq. Qujan. Naatsorsuutigaarput imatut kiseqqissaaginnatsinni naatsorsuutigaarput ullut marluk ingerlaneranni inuit 2000 sinnilaarlugit isersimassasut. Pisariusimavoq aamma, kisianni tassa oqaatigilaassavara inuit marluuvugut, allaffimmi sorlammi. Taakkulu taannali suleqatigiittorujussuulluta ingerlassimavarput. Angalaniarneri allallu ineqarnissaq aaqqissuunneri assut pisariusimapput piffissamillu annertungaatsiartumik tigusisimallutik. Oqitsuinnaanngilaq tassami aaqqissuunniarnera. Tassa assorujorujussuaq siullermik Sisimiormiut qutsavigerusuppagut, sorleq sinnerlugu taama inuit amerlatigisut ullut marluk ingerlaneranni timersortarfimmi isersimammata. Qujan. Isumaqarpunga aningaasatigut ukua nipilersortartut eqqarsaatigalugit uagut sullitagut inuusuttuaqqat inuusuttullu. Nipilersornikkut annertunerusumik saqqummilaalissapput taava nunarput annertunerusumik nunarsuatsinni unammillersinnaalissapput isumaqarpunga nunatsinni nipilersornikkut suliniarnerput suli annertusarnerusariaqaripput. Aamma tamanna ilisimasariaqarpaat nunatsinni politikerit taavalu isumaqarpunga aningaasanik illikartitsisinnaasariaqarput nunatsinni nipilersornerup annertusarnerinissaanut. Saqqummiussaqartillunga tamaasa tigusarakkit atorfissaqanngitsutut. Takorloortarakkimmi takusinnaallutillumi toqqorsimissaqasaqisutit. Uangami niaqqunni inikilliortumi toqqorsimissaqanngivikkami. Inoqatinnooqartanga nunarsuanni maani. Ikiortitut atorsinnaanerit isertornagu saqqummiunniarpara. Nunarsuaq ikinngutiga. Nunarsuaq. Isumaqarpunga inuusuttut nammineerlutik nipilersornermut soqutigisallit siulliullutik alloriartariaqarput. Soorlu ulluni kingullerni paasisakka malillugit ilaat sungiusarfissaminnik ajornartorsiuteqarput. Ilaat nipiliutissaminnik amigaateqarput. Taamaammat inuusuttut sineriammiit kajumissaarusuppakka illoqarfimminni nunaqarfimminni uteriarunik peqatigiiffilioqqullugu peqatigiiffeqanngikkuni, taava peqatigiiffiup suliniutigisinnaammagu sungiusarfissat taavalu aamma nipiliutit katersorsinnaanerat aningaasanik ujarlernikkut. Aammalu Nuummiut Iliikkat aammalu appisimaarnissaminnut piukkuupput. Tassa nipilersortussialeqissagilaarut unnuk ingerlanerani tattassuarnissatsinni. Maannakkulli utaqqimaarallassagut. Naatsorsuutigisanninngaanniit nipilersortartut pikkoripput aamma taallatigut oqariartiitimikkut ilaat annertungaatsiartumik eqqarsallaqqissimappput. 85-imi immaqa sanilliutissagutsigu ukiorpassuit qaangiukkunerat, kisianni malunnarpoq ineriartortoqarsimasoq nipilersortarnerup tungaatigut, aamma tassami. Isumaqarpunga ajunngitsumik tassa ingerlasoqartoq. Nipilersornerup silarsuaani ineriartortoqarluarsimavoq. Inuunera atorlara. Pinngortitaasimanera pillugu. Nunarsuaq najorlara. Inuiaqatigiinnummi ilaagama. Silarsuaq takuara. Anaanamit pilersitaagama. Nunarsuaq tummagaara. Ilaliuffigissuara toquguma. Isumaqarpunga ajornakusoorsimasut nipilersortartut peqataasussat sineriamminngaanneersut peqataatinniarneri. Tassa sutigut aaqqissuusarnitsigut maluginiartarsimavarput arlaannik aaqqissuusaqaraangatta sineriamminngaanneersut inuusuttut qisuariarpiarneq ajorami suliniutitsinni. Una eqqarsaatigalugu nipilersornermik unammisitsiniarnerput sinerissami sianillattaarluta illoqarfinni nunaqarfinnullu Nipilersortartut ilaat aatsaat pissarsiarisimavagut. Assorujussuaq ukua oqaatigerusuppara inuusuttut eqeersimaarnerisariaqarput, nunatsinni susoqarnera malinnaaviginerisariaqarpaat. Nummer 1-iullutillu. Taakku. Tunngavilerpartaartuat Roland Møller. Passertuat Ivar Mørch. Guitarertui siullermik Nukannguaq Christiansen. Kiisalu Louis Unga Petersen. Tassalu ukioq manna Sorlaap aaqqissuaanik inuusunnertaani Sermersuarmiuni 1997 ajugaasut. Taakku! Amen.